Totál funsionáriu iha territóriu nasionál ne'ebé rejistu iha sistema baze de dadus Komisaun Funsaun Públika nian, hamutuk 39.980. Diretór Nasionál Sistema Informasaun no Jestaun Funsaun Públika, Moisés Almeida Sousa Pedrosa hato'o ba jornalista Timor Post, iha nia knaar fatin Caicoli, tersa-feira ne'e. Nia informa, husi funsionáriu 39.980 ne'e, fahe ba kategoria funsionáriu permanente ne'e, iha 34.871, no ajente administrasaun públika iha 5.109, iha sistema baze de dadus KFP, rejistu de'it funsionáriu públiku, maibé ba funsionáriu nomeasaun polítika, hanesan apoiu gabinete, ne'e la'o ho kontratu kazuais, ida-ne'e la hetan kontrolu husi KFP. Kona-ba orsamentu hodi selu funsionáriu sira ne'ebé ho kargu hanesan diretór jerál, diretór nasionál, diretór munisipál, xefe departamentu, xefe sesaun, inklui sira ne'ebé la iha kargu, ne'e Ministériu Finansas mak hatene. Totál funsionáriu iha territóriu Timor laran tomak ne'e, por volta de 39.980. Ne'e ita fahe ba kategoria rua, ida ita bolu naran funsionáriu permanente, ida maka ajente administrasaun públika. Ne'e maka hanesan hatudu iha dadus ne'ebá ne'e, funsionáriu permanente de'it, totál ne'e 34.871, ya, 871. Depois, não permanente, maka hanesan ha'u dehan sira ne'ebé maka ajente, iha 5.009. 5.109. Ne'e mak nia rua ne'e hamutuk mak iha 39.980. Iha ne'e, hanesan ha'u hatete primeiru, só iha de'it rejistu de'it buat rua. Funsionáriu permanente ho ajente administrasaun públika. Agora, sira ne'ebé mak mai ho nomeasaun polítika, hanesan apoiu gabinete sira, ne'e, se la sala nia la'o ho kontratu ida be kazuais nian, ne'e la hetan kontrolu husi Komisaun de Funsaun Públika. Nune'e mós númeru funsionáriu ne'ebé sai reforma iha tinan 2026 ne'e barak liu, ho persentajen 50 mak Ministériu Edukasaun, no Ministériu Administrasaun Estatál, Ministériu Saúde, inklui Ministériu Agrikultura. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.